Dikenga dia nsoku ku muonji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba-trafiquant mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba-pastere. Disama dindi nadi, biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele kumbelu, ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende. Tuasakidila, tuasakidila kabidi kudi baluba bonsu udi mudimanye muluba, tumuela tuasakidila bualu tudi kabidi lelu ku Munkamba mu disua dia Nzambi ne bana betu ba lusa bamvua muambila bua ndi ngayukila kabidi ku Munkamba. Nanku lelu ndi ku Munkamba, kadi kumpala kua kubanga Wewe kuyi muanji kudiabone anyi kudifundisha to, diabone anyi udifundisha hadi kuyi mumanya to, tubikila ku nomba yetu utuebeja mushindu udi badiabone. Nomba yetu ya plus 243 85 180 47 40. Tuasakidila bua kutuhesha ntema yenu, kutumina bana betu ba baluba ndongamu yetu ya tshiluba. Tshiluba tshidi bantu bonso bumvua bundu, kadi miaba mikuabu bamba ne, ndi muluba, ndi muluba, naza muluba, je suis muluba, kadi umvua bundu. Kuetu kakujiminyi mulua bua kumonangana ne kaku wetu uvua mutuelela kasala, kasala kadidisha bantu bulaba bujima, ba bamanye tuenda ku tshinsansa badiku, ba bamanye musumbila ku bilamba, muesha koku nsukadi, muesha ku mabela anua, badi anu koku. Tuasakidila. Ki dijinga ditudi nadi nangananga bua ne atu tumona bantu bakenga, kubambuluisha. Kubambuluisha kua nansha mfralanga dikumi anyi itanu bidi bienza disanka dia bungi. Mamu wetu au, udi mumanye kasala ka buena kavua muele musangu mushale? Sintu mukuambila ne kuakufua to katuyi baye neba ku tshinsansa. Kuakufua to kuyi mumona tshilombo. Tshimvua mukulaya. Mema kulomba bantu banyi bakusumbila koku bilamba uluata koku useka. Nanku kudi bana beba bakuabu bakuelela menji bamba ne tshiola eu mamu ni tumuenzela tshinyi? Bu mudi muanetu Zoro Butala Bumtshi au tuhana henda bilamba ku Mbuji-Mayi, utu ne butike buenda bua bilamba bia mankotshi, ma mitelu, nsabata, bilamba bionso bia bimpe. Kiye kuamba ne, nsumbila koku mawa bilamba bibidi ne bitambala. Mpindieu tuetu kuanji kuheta bilamba bibidi, bitambala, makuta tutukuesha bua ne usumba nkayeba bitambala. Nanku bilamba bibidi bidi mutuma mbiobi tshia kumpala ntshiotshi etshi, tshibidi tshiotshi etshi, mpiese mujima wewe mumvua ki ntralala ya mihehela to nya bushitu. Tudi ne muanetu Pauline Mujinga, Pauline Mujinga yetu mu France kadi ukavua musumba bilamba yeye ne mamuende henda mamuende ukavua muntu mukole kiye kuamba ne bikela mulunda wanyi eu numusumbilaye koku mawuhila ne bilamba bienu bia kale binuvua nuluata tshiena mbifunga anyi mbinganyi to tshiena mumanye to. Bibekele ne zipe ebi. Bivunga bitutu tuvuala. Wambi ne bikala ku tshinsansa kadi udi ubituma ndi ndua kukuesha. Mpindieu tshikuabu tshia mamu Pelagie Mbuyi. Mamu Pelagie Mbuyi muamba ne anji mueshe bitshidi kuoku abi. Mukuabu henda Mamu Luiza Londa, Mamu Luiza Londa yedi ku Etats-Unis muamba ne nkuesha kuoku lukama lua ndola 100 dollars nkuesha lukama lua ndola 100 dollars bua ne ikuambuluisha kuoku. Tudi henda ne Ghislain Kabulepa, Ghislain Kabulepa yedi yende udi mu Angleterre. Udi mu Angleterre wami nkuesha koku 40 dollars wami bua nkuesha 40 dollars bua akuambuluisha koku. Tudi ne eh, diwila dikuabu pièce wa tshilamba mukuabu dimuabe eu eu ngua mamu Adele Yombo mua Malula mamu Adele Yombo mua Malula udi hena mu, mu France kidi mukutumina bua ni uluata kuheba etshi etshi. tshia Mwambi Yoshua. Mwambi Yoshua udi enda mu Hollande, wa nkuesha Nzambi mukuatshisha udi ukusumbila bikuabu. Udi ne mpiesa ya bilamba muabe itanu uluataku useka. Pinje kudi muanetu mukuabu yeye Raymond Chiswaka. Raymond Chiswaka yeye udi mu Londres kiwamini handi mumona ndi mumona bu mawu wanyi nanku amutu akumusumbila tshilamba musumbila koku mu mbundu wa mabele sukadi chai wikala unwa koku mumwe basi wambinyi wewa ufumona umweka udi munanga chizungu bikole kubwana achivwe ba nsongakaji ufumuso wa chizungu Ndi muselele mu majanja maja. Ah. Bana bakwata kudi bakubansela mu munyi. Nzambi wanyi Kumweka. ah. Mulela kwa mulweba muye kuselela kumweka. Wasikile. Ah, umbusha chanza kuishi echi mabela yeba Eyo. aji aji Raymond Chiswaka to teka mwabe teka mwabe anta mabele ba teka mwabe ah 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 mabele ba ayo ah mabele aba aji, aji Raymond Chiswaka mukutumina sukaji nyeyeu Eh, Ah. twasikile. wotuna kafe anyu tuna chai Tuna byonse. ah byonse echi chai cheba Eh. bwani wikala uno koko Ndibukile lya ndiye kunsekile bi. Ah, baba kusukila kaona bantu baba baba kusukila bantu bonsu bambini ni bakutumira bilamba bakutumira bintu balomba nzambi bwani akulama ni bukola udi njika iji bambila Ndi nsanga bwa pangi ngumvwa ndimona dia badi kabayi bamona badi kabayi bamanya bamvuaji kabanjisha bulengela bwa tshilombo. Amen. Nsanga bwani bubutuli bamonangana nenu butoto katwena mu tshilombo katuvuma kumonangana kuno. Eyo. Moyo wanyijinga ni ndiba kayi ditwamonangana kabidi nenu musangu mwibili ni mwisatu meme tshili ngakuna. Bwalu moyo wanyi munanga bana baluma ndi nabo batanu bandi mulela bana bakajini nabo batanu kadi bikulu bungi bwa bisosa na mashini. Aha. Bava lukama ne dikumi ne mwanda mutekete kadi mpindi bakadi bafitafu bikulu ne tunka ne ne bantu patu. Nunku budi moyo tshilombo ngudi butusangisha mufikisha dibe. Eyo. Miaba itubo paka paka juka mvita katubo pa bwifi apa katubo mwa kufika. Ndi mulela kwa muleba kujibula ndi muye kuselela kumweka mwenda kuchika pa kulwebo perfanki matunga bungi. To nukunkongo du to nukukindu to nukwesterile ngenda mundu ndi muluma vosoda. Eyo mulumu vusoda. Ah, mpindi pafuyi mwakunyenda wanshidi uva mwikala mukili mwene muchi wa mukanda mufundi. Eyo. Twashadi anu mu mudimu to mpindi mulo kufila mbu pasteur kaba katuli neba. Ah. Musoko yo. Aha. Tuli bafanda musoko yo ngadi muni mvula 55 muditunga dituli neba dia mungambe. Eyo. Kadi ndingare zambi twasegile chivoma yini mwana kabili ne nenu to. Aha. Mbandere muchirimu 22 matuku gidi matuku 24. Chidimu 22 matuku 24 dibidi dibandele. Jina je banganyi? Ngalula Maria Jeanne. Ngalula Marie Jeanne. Ah, wachima. Mwantumba. Eyo ngara mwantumba. Ah. Kudi batamba kubikira bikira bantu bose. Antwela kasala, antwela kasala. Mukalenga ndi kubikila udi mumba kabinga biyombu ndi kubikila. Nyina banza udi bokunga beleri mukwanga wanyi wa mukasera wanteka wanyi. Mamuka ja banza chilo buri dukonda wasangi ndi kubikila banza banza wakwa chulumba mukendi. Mukwanga wakunda bere akula tutonga kasumba keba wali kengeta naku. Musabuka mbilanji satu mama musabuka lubilanji lwa kumpara ndo akalele kusabuka lwa bituta kufunga. Ekukusana lwa chidendere kuchilamba bwa kubanda ifambere mukazali mbo kwanga mudi musombele lelu. Banu kubajinga chilombo mutukari tumonangana katimo kumonangana nende chilombo nabo kutumana kunudi bakayi. Kadi bandi ngende nenu ndishimba wachikola mujilanga mwana chota kabando akubiyombu. Bidi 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 bichikile bya panga baboyi. Mwana shimbalele kuba kumonangana netu kadi utumana bya chiji. Ujinga mwakubumbula bantu bavula kadi amba chodi ubutila bantu babenda. Vile munguli ngoyi wanyu di mungu sungula bwa bwa kwakula nenda. Kadi bandi ngenda basi mugwanga wakundebela. Mugwanga wakumbila njibidi. Ma mwena kasala mwena difumba chibwabo wako chiguna ndonda kumabwa. Muganga pandi kubikila mamoso nguni mbogunge bapa falelu di muntega ngadi mwima na fafalenga. Bali byana pandi nu mwana mpara wanye ujinga chilombo undi chimu mwana fafa bwivi. Chilombo kutumila bana benda bambule bitu bibula baba kuntegela fafa bwivi. Kadi nganyi wanyu di mwakumpa kuchintu kubyanza muli benze lelu mizambi andu samba. Amen. Yakalenga le di mwakukumbananga nenu numundu afika pa bwalu bujima. Amen. Ni biri twaba kumana mwakumonanga nenu chilombo mutula bamwele bifwiri. Bana bakwa bamwele bisanji banga badi bamwele muyenga. Nonu batula lungu tumonanga nenu turi mwakwambila Zambia Zambia Tukuambila ku bualu kayi butudi mua kumonangana nebe? Tatu mudi mutulule lelu, meme kumona batatu ne bamamu balengele badi kabayi mua kupenda. Batatu banyi bavuala nunku bakane bavua kumona mu nkamba. Batatu basombe meme mutangile mudibu batangila bualu buine mundi mua meme kumona tshilamba mundi mua kuya bia tshilelu bipunga lelu. Nyina banza kadi sindi muvue kuanyina bualu meme mulele bakaji aba batanu mulongo balume batanu mulongo. Tshilombu tatu aba bua munsangisha udi munshiya panu apa pakola. Tatu kadi wewe muvua kutusangana bavule nunku tudi mua kuela kutuasakidila. Tshilombu netukuata ku diboko anyi? Tshilombu kuena puwa bena muamba muamba tshituambua mulweza muakadi makambayi mutshikanana mua bualu tshibangu muenu mutshitamba muila kasangu lungu wa kubilomba kuila kasa mupompe ne nunku bua kuangula mangu nuba kusumbisha mu masangu malembelembe ne mua mupompo wa kanda ndi kubikila nunku si tshilobo mukalenga udi muakaje ditunga dietu muluba kukenga ya mupano apa bikole lelu eu muangata ditalala musomba talala ngadi bupuwa ne bintu pabuipi bindi tshiyi mua kuenzela mudimu kadi bukole bungadi ebu Bana banyi, tshiyi mua kuya ku dibaka, tshiyi mua kuya ku bundumba, kadi ntangila bintu bivule pambidi panyi. Nzambi wanyi. Nzambi anusamba, tudi tukeba bua kuakula nenu matuku adi kumpala. Amen. Nudi mua kulonga muyenga biakane mua kuambila bantu meme kutumbisha. Amen. Tuasakidila mamu Ntumba. Mua Ntumba anyi mamu Ntumba? Mua Ntumba. Mua Ntumba. Ngalula Marie Jeanne. Ngalula Marie Jeanne. Udi uvuluka tshinyi havu ukola udi uvuluka tshinyi? Mu dikola dianyi, mvua njinga meme mambuanyi Katshia bansela bayanyi uvua wangata bantu dikema, ungebeja ne, Udi umvua muoyo bishi? Meme ne muoyo wanyi udi wamba meme amu ne, Undekele ngikale ntendelela Nzambi, kunkandiki to. Bushuwa anyi? Nansha uya ku bakaji, nansha unua maluvu muudi wenza mudimu webe, kadi undekele ngikale ntendelela meme Nzambi. Ne patudi tuakula nebe apa, meme mvua amu munange bualu muoyo wanyi munange meme amu diba diyaya adi muoyo ujinga ne meme amu masambila. Muoyo mujinga manyoma too ne patudi tuakula ne padi baba kungeba apa, si mvua muye ngenda nkeba batendeledi. Nuenu kuba kungeba kusana kunu kunuambila bua ne muya mu Nzambi. Mbituala ku tshikondo atshi ne ku lelu ndi munanga meme ngembela mu Nzambi. Mubelu kayi udi bua kuesha nsongakaji ya lelu idi ne baluma babu Nzambi weba benda udi bundumba muakula basue awu. kunyema? Lelu eu babidi baba ba kumbelu mu dinda badi bangebeja ne bua meme kuitaba. Udi umona pebe ne kusomba kuetu ne baba yetu kudi kuenza mushindu kayi? Kayi. Meme ntshitshi benza etshi mbuana. Bupele budi bubenza, dimona dikese didi benza. Kadi meme ndi mukolesha bana bayanyi wenza mudimu, meme ndima budimi munu ngenda mushinga ngenga mukela, tshidi ngenga mukela lelu eu ndisha bana, bana bonso ba balume balonga kalasa bonso bajikije. Kadi nuenu penu panudi nufika munda bua ne bayeba kayi ku bakaji, panudi nufika munda ne bayeba nya uyikila ne wawa, kadi kayi muyikila ne wawa muamanya bualu bua munda mua wawa Mbishi si mpadiye musombe kudi bayebe. Nuenu bangata ditalala tshilombu nanusangana nanumona bintu bia bungi. Lelu emu dine nenukolesha bana mu buimpe. Tangila lufu ludi mu ditunga dietu emu bana bafua bikole kabiyi bamanye tshidibu bafuile to. Mariage adi mu nzubu kena pa pambelu to. Udi udisha ngombe udisha mbuji kadi mariage mu nzubu. Mariage ndinanga. Nanga umubuikidila malu ende umuambila amu ne padi wenza bibi apa mesu ebe ki mamona. Meme nyendela bana. Wewe udi wamba ndi ngata bakaji batanu basambombo, meme tshiena mubela. Bakufuta mfranga wa banyina batanu basambombo. Meme ndi kuela mankenda bua kula tshiomba kula matala. Lelu mvua mbabadila tshintu atshi. Mu ditunga mundi nenu emu, ndi mudisha bana, mukolesha balongi kalasa amu ku mfranga ya ku mankenda ne mukele, ngenga mukele nye kupana to numba kua kanda. Kadi nuenu batokesha muoyo wa munda, balume ne banusha bakulakaja bayanyi pa kuya iwangambidi ne, Marie Jeanne nye nkadi nye kuba kuanga lelu jiko ndombela Nzambi. Kadi pandi nya apa, ndi, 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 ndi nkutangila kuyi manya tshidi munda muanyi to. Nzambi akulama, ushala ukolesha bikulu beba, mpindiu bana bebe bonso bakaba basela balela, ukolesha bikulu beba. Nzambi akulama, fraya yanyi meme ya pasteur, bualu mpindiu tukadi nende mu methodiste, tumu ku mu siyema mutupu, mu meto mutudi emu. Dina diebe ne dianyi bidi ku Belgique. Padi ushala babanga kufuta mfranga yanyi, ushala kudia dikenga dimvua ukengesha Nzambi wangambi ne nkuambile tshilemba tshianyi dituku dia dia lelu. Lomba Nzambi nya kubuela ku mashinyi. Ndomba Nzambi kujikoyi ke mulalu bingombe kumvua ne baye bamufu. Aha. Ba mamu nudi bateleja, ikalayi koku ne kubuikidila. Eh. Kubuikidila malu adi muluma wenza. Nansha nuenu ba tatu, kubuikidila. Kadi mukaji wenza tshilema, kutangila wamba ne, ki mumanye tshidi wenza to, ufuila lusa. Tatu kuashana nabu kuaba tatu meme nkadi nya kulu kua mutshi kuashana nabu ubalekelela kadi ubabukidila bualu kabena bamanye tshidibu benza. Tudi tuambila bantu nudi batambule mu mishonyi mu mpelo mu malembe bisumbu lelu bipita bungi kadi nudi nupanga diyi diakashiya Yezu bua tshinyi? Panudi nupanga dibuikidila ne dinanga kanuena nadi to. Wewe ne dinanga udi unanga muntu yonso ne kala ne muoyo bungi bunudi batule ebu. Tshiena nkuamba ne udi wanganyi to, udi wanyi bualu udi muamue dibele dia muntu mukaji bu dianyi. Ndi njinga ne nuikale ne muoyo. Bualu wewe musana meme mufue mu njila, nuwimana anu ka mamu wanyi, bamuela ku bulaba anyi badi balekela amu nunku tshia tshianana. Nukebe mushindu wa kungela bulaba kumbuikila. Baye buvu kututa. To wanyi kabuntuta bualu malu amvua ngenza kavua amupa yeye lutatu to. Ah. Muntu mukulekele wangata bakaji bungi uvua ne bakaji abu ne balambile kubidi ndamba mbapa badi. Oh. Bua lelu kuakubisangana nanku to. Ukuambila kabidi bitanyi bia bilele biamanya kudia bileju kayi ndayi. Bakaji bakuambila ne ngala muantumba witaba mutuntu kudi dia nkudilala tuayi nende kwetu kuya kulala meme ndayi ne lala. Sidapingana kabidi amala. Eyo. Amuna. Tuasakidila nudi bateleja nsongakaji ya lelu nsongalume mabaka a bungi adi afua ku Kasai bua nangananga tuetu baluma ba baluba tutu ntshinji tshia lukasa. Ah, adi muluma wamba di dia kumpala dibidi disatu kuyi mumvua to seke kuajiki anyi ukumana shakapata. Ah, nenu bamawu kala nubuikidila bamanya bua bayanyi tufika tshinji muaba kampanda muaba kansanga muluma nansha unanga bakaji ba bungi mumanya ne wanyi muntu kampanda muntu kansanga nalukila. Muluma katu tshidingidingi to muluma nansha yeye uya mu bundumba kwa kumona wamanyi nkafua mu bundumba to mutalama henda mwa buju yawo mutalama. Twasakidila kudi wanyi mawu bua mubelu bibi tuambuluisha mes chers amis bandeko na nga ya baluba ba jeune lokola nga lelo na ya kopesa mama oyo ba cadeau fois passé tosalaki kasala griot oyo elelisaki bato ebele ya baluba yango na ya kopesa ya ba cadeau ba ba pagne ba ba sucre ba thé ba le mpona kopesa ye plaisir kosekisa ye. Par là je profite à mes amis kasaïens, mes jeunes comme moi, de penser chez nous, chez eux, au Kasaï. Au Kasaï, les gens souffrent. Moi, moi, moi je pense pas que un jour un Kasaïen ou un Africain fera le buzz comme Justin Bieber aux États-Unis. Non, ça va pas se faire. Venez faire le buzz chez vous au Kasaï. Le buzz dans quel sens? Construire. Il y a des parcelles ici de 5 000 $, 2 000 $, 1 000 $, voire même 500 $. Tu peux avoir un petit terrain là, tu construis. Buzz, buzz, ya kosala yango na mboka na bino. Ozotonga, toyeba oyo, oyo ndako ya nani, oyo ndako ya Beni Bela la mignonne, mwana baluba. Mais azala na Mbujimayi te, na Kananga te, na Lusambu te, azala na Poto, oui. Hein? Le buzz, c'est pas seulement chiller, faire les anniversaires, faire tout ça, non. Le buzz, c'est dans les œuvres. Aussi, aller l'euro, l'euro, il y a moi la maman Charlotte. Et l'euro, il y a maman Denise Mutombo. Et l'euro, il y a maman Godet. Donc, en tout cas, mes frères, j'étais à Munkamba de l'autre côté, Kananga. À Kananga, j'étais à Kananga. Il faut voir la construction de Belges. C'est beau. C'est comme chez vous là. Mais quand on se regarde, nous les Baluba, on aime trop parler, on aime trop les tapages. Le vrai tapage, c'est construire, faire des œuvres. Bato babeti maboko, ndako ya mutu tel. Papa Kaniki, je te salue en passant. On n'a pas dit pour faire les œuvres, construire, il faut avoir 30 ans. Non, nous avons des jeunes à Kinshasa. Hein? Mutu akabeli mutu, mutu, akabeli mutu jeep. Donner à quelqu'un un jeep, une parcelle, c'est rare. C'est rare. Il faut féticher pour qu'un Moulouba te donne 5 000 $. Un jeep, un véhicule. On doit changer. J'ai toujours dit, bato oyo bako changer Kasaï. Nous les jeunes, on doit construire les Kasaï. Parce qu'aujourd'hui, on a besoin de gens ouverts. Mamu, toi ça qui dit là, toi ça qui là, bantu bonsumba kulonda, disanga njani mema, bwalu mfumu lomba bantu, wali bakwambulisha, Nzambi akusunga. Bakwambulisha koku. Akufule lusu. Ah, toi ça qui dit là. Kubwale nsendo bantu batu bamba meyi ashikila nsendo awanyi Nzambi katumanyi kushikila bwala awetu Nzambi katumanyi kushikila bwala senda wanye mwenja wa myanda. Uri wambila nowa nisonga bwatweyo, uri wambila nowa nisonga bwatweyo, balumema nindokesha mvula wa mabwe, mvula wakaloke mambwa, bantu bakafa wensendwa, eyi mvula wakaloke mambwa, bantu bakafa wensendwa. Uri wambila lota nipatuka musoko eu, balumala bamema ndingosha musoko, sodamu wakayowe, bantu bakafa we, Komoro wakayewe mambwa, bantu bakafa we. Mudi mwakula bwa chilumbulwidi, chilumbulwidi chidi kuwesendwa, mubenga lanshi mwitabe, Nzambi nalumbulwisha bantu, chilumbulwidi chidi kuweyo, jijema udi kuweyo, chilumbulwidi chidi kuweyo, jijema udi kuweyo. Kujijima wa Nzambi wa mudiuleu, on n'a pas besoin de témoins, témoins simbienze dibiebala. Kujijima wa Nzambi wa mudiulu, on n'a pas besoin des avocats, avocats simbienze dibiebala. Kujijima wa Nzambi wa mudiulu, on n'a pas besoin de preuves, preuves simbienze dibiebala. Chilumbulwidi chidikuweyo, jema udikuweyo. Mushibe muntu kakwena nomwambulakela muntu muntu maluma bimenzela muntu sili mushibe muntu au kaka lupana muchisala lukino lula munda ntenta uri musanu wewana bakwabo kabahanyi bwala wemu mwana muntu mwimana pachitanda cha mukwabo ukonga bintu mushinga mwakusumba mwabawu uri welambila bikola nomwakwipata muntu awo wana pirate original eza kotoyo wana yakala yasikeza wafongola misu bwa mukwe bakalala ni nzala ni bane wewana we omwewe boshisha kuikisha munda chilumbulwidi chidikuweyo jema udikuweyo chilumbulwidi chidikuweyo jema udikuweyo. Baprofeta bamashimi abo badi batombwesha bakaji babenda umubadisha dero wa 434 umwambile nipakafa mwana wa mukaji wa mushunemi Elisha wakamuladila pambidi mishiku kumishiku chali kuchali nungu mwane wakapeta moyo. Alors faisons cette stratégie là, lèvre lèvre, poitrine aux poitrine, tu verras la main de l'Éternel. Malaba balela mwana mufana profeta chilumbulwidi chijikuweyo jijema udikuweyo chilumbulwidi chijikuweyo jijema udikuweyo. Nenu bafudi bamyanzo aba badi bashipa bantu mwakwangata myaba yabo ushipa muntu mwakwangata bintu byenda kushiya bana benda mudikenga ushipa muntu mwakunyenga mukajenda bilumbulwidi chidikuweyo jema udikuweyo chilumbulwidi chidikuwe sambwani jema udikuweyo. Tulana mafuka byenda ni bwaluwala chilumbulwidi chidikuwe sembwani nyenga bana bansha bintu byabo tatwenda bana bansha naima nakulu kengesha bakaji bamufilaba baya bakaji bakamba niima nakulu fidila bantu fote monyasha Nzambi wanyi mema niima nakulu kwacisha bantu baludi ni mfranga ya bunyi Nzambi wanyi mema niima nakulu chilumbulwidi chidikuweyo shema idikuweyo chilumbulwidi chidikuwe sendwani shema udikuweyo. Mwakubanda mujulu shanje bienze dibe kumwana Nzambi shanje bienze dibe kumwana mujulu shanje bienze dibe kumwana Nzambi shanje bienze dibe Mwakubanda mujulu shanje bienze dibe kwawe kumwana Nzambi shanje bienze dibe we mwambi wa mashimi utaulula famiya ba shanje bienze dibe wambila bantu beya mashimi. mashimi Tutwanyeye We mwene bishana Nansa wewe mwene kabwa We mwene lukosu wa luntuta Wakumwana nsana Wena masanje bakwambila nishidangwa tawafa mema Unwa mala bakubela wamba ni matama dyabo banganyime Tuyaye mudulu Mudulu njatatwebanyi Wamba ni nyaya mudulu Mudulu dya mudulu anyi Imanjila ni moyo munda Tutwani wamanyeyi Wakumona nsana Wawewa kubanda mujule Profeto ayayi Wamwanu bwansabango kutoka ne Wata ululu famia bantu Numwana nsambyanye Anu bwangunda yiko mulongo Wamwanu washibeshili bakadya be Wakumwana nsana Wewe mwena mashimye Wetu awo jina dyanyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa kudibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu-lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.